Rohingya zati, añára Arkan decor basi. 2016 mazé 9 Októboror din e mariyóre doroza kúlibálla, zulumor doroza kúlibálla Allah subhanahu wa taala ye toufik diyé. Ótolla bóli din ibáre, 9 Októbororé añára fura Rohingya koumottí bicí bicí mana foribó, bicí bicí yad raká foribó. Allah subhanahu wa taala ye añáráre zulumottí nejat diyé, ar zulumor doroza kúlibálla toufik diyé. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó añárar Rohingya musolman ókkol? Subhanallah. Allar beca beci cúkuriya. Allah subhanahu wa taala ye ziín bóle munafek ókkol asé, íte uggúa munafek, íte uggúa zalim, de ítar zubanottú bóle neela. Neelaiyóre koum ókkolor muúntu fúnai de, dahái de. Subhanallah, Allah hondilla rahmot ola Allah sógoi. Dekó né? Munafek ókkolor kirdar, munafek ókkolor akwal, ín hone hoi fare de? Munafek ókkolor batiniyot ziín asé, ín hone hoi fare de? Allah subhanahu wa taala hoi fare de. Walakin Allah subhanahu wa taala endilla rahmot ola Allah de. Koum ókkolore basaibálla, bonda ókkolore basaibálla, ítar munafikiyot, ítar fusukiyot, íte uggúa zalim de yián ítar zubanottú aniyóre maincóre dahái de. Walakin afsus yían lage de ki, toódda maincé ibrot hásil no goré. Yá baade añí tuáñra kilip sibi diyé uggúa munafek zalim, zennán niki Atullah asé, Harakat al-Lainor partir lidar eriya, ítar zubanottú ki neelessó? Allaye bóle ítare bóle toufik diyé de zulumor rasta kúlibálla. Dekó né? Íte nize baze hoódde. Íte hoódde, añáre hoódde, Allaye hoódde toufik diyé hoódde zulumor rasta kúlibálla. Honó uggúa manúic zodi mukhlis óite, mukhlis óile, íte zennán zulum asé yíanor nifaito zade, zulumor rasta kúlto zade no. Allah subhanahu Kuranor mazé ki hoór? بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. Ín Allaye hoódde, honó uggúa insane zodi honó ekkán alfaz neelar, ítar niyot, ítar akwal, ítar afal keén óibo de yián Allah subhanahu becók zanoinna. Dekó né? Íte bóle Bormar mazé giyé de zulumor rasta kúlibálla, zulum goríbálla giyé hoódde. Toi ítara fol no hoiyóre haré fol hoitám? Añárar koume uggúa munafek, uggúa fol, ítare mujahedor lidar banaiyé de. Toi koum ín basi faribó né? اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, hodún maincé, yáni dhoóñr dhoóñr matá matá ziín niki jahel ókkol asé, íinoré lidar banaibó, íinottú fotuwa loibó. Ítattú to elóm nái. Íte gumra ói zaibo, ar zonore gumra gorí felaibó. Ei íte óilde íte íinor bútore iya. Honnúa? Zennán niki Harakat al-Yakinor fol asé iya. Ítar kilip gán fúno. Ótolla añáttu dhoóñr afsus lage de ki, añárar koume uggúa dhahait, uggúa zalim, uggúa folore mujahedor lidar banaiyóre bogaraijjé de. Toi íte jihad horé goré de yiáno sógoi zolor bútore. Ar ekkán bekuf ham sóiya. Íte jihad gorédde horé zolor bútore. Tuáñra honó ítara moidanor mazé dekkó né jihad gorédde? Ítar ekkán foto asé né, ekkán video clip asé né? Íte jihador mazé, íte moidanor mazé zaiyóre Buddhist ókkolore maredde. Íte moidanor mazé zaiyóre añárar Rohingya koum ókkolore basadde. Íte moidanor mazé zaiyóre añárar Rohingya koum ókkolore honó ekkán kinara dahá diyé de, basai loiyé de, añárar Rohingya maa boin ókkolore rape gorédde, basai loiyé de, endilla honó video clip asé né? Dahá faribá né honikka? Dahá no faribá. Kiyólla íte kazzab, íte munafek de, tolla dahá de no faribá de. Walakin ek mac dui mac bade zolottú, zolor bútore zere táke íte januaror fáñti, zolor bútore guli guli ekkán lecture ekkán di fara. Ziín niki beakol, gumra koum hodún faiyé, ín loiyóre kélaibálla. Íte íte uggúa munafikin alimil lisan. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, añár ummotor bútore endilla uggúa munafek neilibó de ki? Ítar hotár mazé jozbat táibo. Ítar hotár mazé ki jozbat táibo, íte hotá kintu hono zanedde. Dekkó, ítar zubanottú Allah subhanahu wa taala hotá neelar. Íte bóle ere zulumor rasta kúlto giyé de. Uggúa gom maincé zulumoré mithaito zade né, wala zulum yíanoré kúlto zade? Ite hoódde ki, aite bóle Bormar mazé giyé dé zulum goríbolla, zulumor rasta kúlibolla. Zulum ibá bonaicíl, e atolla mujrim fasik ite zaiyóre, zulum zendilla bonaicíl, zulum ibá kúlibolla giyé hoódde ite. Añárar koumoré zulum goríbolla giyé hoódde ite, nize baza hoódde. Ó añárar Rohingya bod akol manúic ókkol, tuáñrar akol hoó giyé goi dé né? Ite nize baza hoódde kilip yíanor mazé, Allaye bóle ítare bóle toufik diyé zulum goríbolla, zulumor rasta kúlibolla. Yían hottó cirik hotá sosai. Allah subhanahu wa taala ye insanoré toufik diyé niki zulum goríbolla? La hawla wala quwwata illa billah. Ite Allar uore hottó tuhumot lagai dekó na ite. Ite Allar uore tuhumot lagai de. Allaye bóle ítare bóle toufik diyé dé zulum goríbolla, zulumor rasta kúlibolla bóle toufik diyé dé Allaye. Iín hondilla cirik hotá dekó na, Allar uore hottór tuhumot lagar. Allaye Kuranor mazé hoódde sobse zalim manúic uba. Onek hotá Allaye no hoódde hotá ekkán Allar uore fit gorór. Ítattún aró zalim manúic ar nái. Sosai ite Allar uore tuhumot lagai de ite. Ite atolla ite fol, ite hotá dó hono zane de, ite ki jihad goribo, ite hotá dó hono zane de. Ite ki Kuran hádis buzibo, ite hotá kintu hono zane de. Ite zubane ite hoódde, Allaye bóle ítare bóle toufik diyé dé zulumor rasta kúlibolla. Iín akol wala maincé hotá hoibó de né? Zattú niki akol asé, zattú niki elóm asé, zattú niki din asé, zattú niki ehsas asé, zattú niki cuur asé, ze niki Kuran ar hádis sine, atollaré lidar banaibó, atollaré himayot goríbo, atollaré taid goríbo, atollaré tarif goríbo. Hé? Ze niki atollaré tarif goríbo, ze niki atollaré himayot goríbo, ite kiyór bútore? أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. Iín januarottúno bottor. Zará niki gofolotor mazé foriyóre dhahañt ókkolore lidar banaibó, mujrim, fasik, katel ókkolore himayot goríbo, Allaye hoódde ki januarottúno bottor. Dekíle to hottó zalim manúic, Allaré tuhumot lagai de. Allaye bóle ítare bóle toufik diyé zulumor doroza kúlibolla. Dokkóne ite fol, ítar otolla ite mojnun, atolla fol. Otolla hoódde, ikhwani, tuáñra ítare zetodin fán inkar no goríba, etodin fán najat no faiba. Tuáñra dhahañt uggwar fisé ki goródde? Katel uggwar fisé ki goródde? Ze niki ítare himayot goré, ze niki ítare taid gorér, atolla ítare, ítara yó añárar Rohingya maa boinore kotol goijjé dé, íinor corik, íinor fati corik. Ítare ze sanda der, atollare, añárar Rohingyar gura gura masum fuain kotol óibolla tiya dedde. Yíanor sobob boni bade. بأي ذنب قتلت. Taiyó. Aijjó de thaim asé, añárar Rohingya koum ókkol, aijjó de niyác asé. Ítare inkar goró, ítare hekarot goró. Ite uggwá añárar koum bútore bala, ite uggwá añárar koum bútore feruz, ite uggwá añárar koum bútore biyaram goillé dé. Ítare inkar goró. Allaye añára tuáñrare imtihán goródde. Zalim uggwá golaiyóre Allah subhanahu wa taalaye tuáñrare añárare imtihán goródde. Tuáñrar rosi hargán dórer yían saádde. Ítare inkar goró. ولنبلونكم أيكم أحسن عملا. Allaye insanore ki ibtila gore, tuáñra honnán bála ham gorór. Buzó né? Beca beci bála ham gorá no foré. Ekkán bála ham goillé de Allaye kobul gorí fela. أحسن عملا hoiyé de, أكثر عملا no hoó Allaye. Bála ham Kuran ar hádisor muwafek tuáñra ham bálagar honnán gorór. Allaye tuáñrare añárare yíanor mazé ki imtihán goríbo. Ótolla hoóidde ítare inkar goró. Ítare loro, ítar hákikot hókumot ókkolore dahái do, social media mazé dahái do, ite uggwá terrorist, ite uggwá bagi, ite uggwá dehecgard, Islamor lebel lagaiyóre, jihador lebel lagaiyóre, aijja añárar Rohingya koum ókkolore kotole am goríbar zoriya boinné dé. Ar noóile zoriya boinné no, no mone tuáñra suke dehór, aijja añárar koum rasta rasta, aijja añárar koum doriya doriya háñsurer, aijja añárar koumor holla dojja dojja bacir. Íte añárar Rohingyar dhoóñr dhoóñr alem ókkolore kotol goijjé. Zettún niki añárar alem ókkol ítarar babote dahái der, íte óilde katil. Íte óilde katta'at turuk. Katta'at turuk mane buijjó né ki? Honó uggwá manúic soforor mazé zade, índore dhahaiti gorón. Yáttu dhoóñr dhahaiti asé né? Honó uggwá manúic mojburor sáte arekkán zagattú arekkán zagar mazé soforor mazé udún zaduwa, ere rastar mazé udún dhahait táke. Musafir índore luçíballa. Íbare hoóde ki? Katta'at turuk. Hotá buijjó né? Ín óilde, íte índor bútore, zennán niki Atullar fathi ókkol asé. Onora índore inkar goró, ó añárar Rohingya bái ókkol. Dekkó né, íte hottór mujrim, hottór zalim. Ítar zubane hoódde Allaye bóli ítara toufik diyé dé zulumor doroza kúlibálla. Maincé zulum nifaito zade né, wala doroza kúlto zade. Honó uggwá maincé zodi zulum zodi dekíle, yíanore inkar goittó hoiyé dé, yíanore kúlto hoiyé dé no. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé hoódde ki, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bilisanihi, fa in lam yastati' fa biqalbihi, wa dhalika ad'aful iman." Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, tuáñra honó ekkán zulum, honó ekkán munkar zodi dekíle, yíanore tuáñra áte mithaibálla kucíc goríba. Áte zodi mithai no faille, zubane mithaibálla kucíc goríba. Zubane zodi no faille, dile dile hekarot goró. Ze niki dile dile inkar no goré, íte imanor bútore no tákibo hoódde. Yá, íte imanor bútore asé né? Ítattú iman asé né, sosai? Íte bóle zulumor doroza kúlto giyé dé. Ógo hottór dhahaiti íte. Ótolla Allah subhanahu wa taala ítar asliyotor porda fac gorí koum ókkolore dahá di ítar zubani sobut. Ótolla hoódde, ó añárar koum ókkol, ahérator mazé zaiyóre kualete suwar, meçite suwar maille ham no óibo. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. Saiyó, ahérator mazé Allar hañsé zaiyóre endilla hoiba saiyó, "Ya Allah, añára dhoóñr dhoóñr fir baba, índor fisé fisé foriyóre íne añáráre gumra gorí felaiyé, íne añáráre céc gorí felaiyé, ó Allah, ítarare dhebol azab de." Endilla hoiba saiyó. Ín no háçibo. Allaye hoódde ín no háçibo, tuáñra ítar ittiba goijjó né, tuáñra ítar fáñti córik, ítar fáñti jahannam mazé góló goi, en hoibo de. وما أضلنا إلا المجرمون. Ya Allah, e mujrim íne añáráre gumra gorí felai diya. Ótolla hoódde ínottú basi basi táko, ikhwani, barakallahu fikum. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Añárar mubarak gurubor mubarak mashaikh wal afadil, samiin kiram, داخلا وخارجا، أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yá baade añárar Rohingya koumor bútottu yá, añárar Rohingya koumolla, yáni eggúa video clip ainné yá. E video clip mazé matedde íba añárar koumor bútore uggúa Yajuj ar de Majujor kirdar adar gorédde uggúa manúic. Yajuj o Majuj, Fir'aun, Hamanor, Karunor kirdar ada gorédde uggúa januar, ítar nam óiye de ki Atolla. Ítar fartir nam óiye de ki Arasa Al Yakin. Ítar ekkán video clip anilam. Onora ítarar video, onora añárar Rohingya koum zarárattú niki cuur asé, akol asé, demak asé, elóm asé, din asé, ítar clip gán fúniyóre onora ibrot hásil goró. E mujrim íbaye añárar koumoré dúka dibálla, aró dúka dibálla, añárar koumoré tobá goríbálla, dhoilla bodhoilla video clip hodún boriyóre koum ókkolóre hondilla dúka de, tuáñra fúno, tuáñra só. Íte video clip or mazé hoódde dhahañt zalim mujrim íte hoódde ki, íte bóle bicí dhoóñr hámla ókkol goríbo Mog ókkolóre, Mog ókkolóre sáf fúrai felaibó hoódde. Ki hoódde? Bormar mazé ziín niki Mog ókkol asé, bekkúnoré fúrai felaibó hoódde. Toi yá hákikotor moidanor mazé yá íte koum honnúnoré fúraiyé? Zennán niki Atolla mujrim, Arasar gunda. Hákikotor moidanor mazé zaile íte koum honnúnoré borbad goijjé ítar zoriya. Ítar zoriya koum honnún borbad óiye, ítar zoriya hon koum rasta rasta ói giyé goi, ítar zoriya hon koum, hon fuainde maa lon no far, baf lon no far. Ítar zoriya har maa baf ókkol rep óiye, har maa baf ókkolore zena goijjé, onora bekkún hoi faro ítar zoriya. Íte uggúa unor bútore Allah subhanahu wa taala hoódde ki, ziín niki shayatinul ins wal jin asé, jinnat edde insán bútore dé cótanor kirdar ada goródde hodún manúic asé. Allah subhanahu wa taala Kuran mazé hoódde ki, shayatinul ins wal jin yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Allaye hoódde ki, hodún endilla cayatin ókkol, al ins wal jin, ziín niki insánor bútore dé cótan asé, jinnator bútore yó asé. Ítara ki goré dé? Hotáre háñzaiyóre, hotáre cúndor gorí bori sori aiyóre, ezzonore ezzon tobá gorón bade honó ufai nái. Ítarar ham óiye dé endilla. Dúka don ezzonore ezzon, waswasa dhali don, koum ókkolore borbad goríballa. Iín honnín? شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. Allah subhanahu wa taala endilla hodún cótan asé dé, Iblisor kirdar ada goródde hodún insán edde jinnat asé. Ítara ezzonore ezzone ki goré, waswasa dhali dibálla kucíc goríbo, dúka dibálla kucíc goríbo, dhoilla bodhoilla hílabazi goríyore ítarar koum ókkolore borbad goríbálla kucíc goríbo. E ite óilde ínor bútore honnúa, zennúa niki Atolla siyatiya, mujrim, fasik, ite óilde ínor bútore. Ite óilde unor bútore Atolla, Allah subhanahu wa taala ye ar hodún maincór sifat boyan gorér, zará niki Kuran edde hádis no gorí, Kuran edde hádisor mutabek amol no goríbo. Kuran edde hádis mozin hotá no hoibo, Kuran edde hádis mozin waz nosiyot no goríbo, Kuran edde hádis mozin nize bade amol no goríyore koum ókkolore borbad goríbo. Iín honnín? Allah subhanahu Kuran mazé hoódde ki, nizor nobire mukhateb goríyore, أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون. Ó Muhammod, tui endilla buli táijjos niki, ziín niki aksoriyot asé íne tuáñr hotá fúni buli táijjos niki? Ítarar akolor mazé fit gorí buli táijjos niki? No, kiyólla? إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. Kiyólla? Ítara nizor akoli cótan ókkolore gosái di félaiye. Ín januarottúno bottor ói giyói goi, zennúa niki sóiyi rasta asé, yíanottú ítara gumra ói giyói goi. Ótolla ítara Kuran edde hádisor muwafek loiyóre na ham goríbo, na amol goríbo. Kiyólla? Ín januarottúno bottor ói giyói goi. Ei, ite yó januarottúno bottor ói giyói goi diya. Ótolla hoódde, ikhwani, barakallahu fikum, e zennúa niki Atolla mujrim asé saiyó, ítattú hári hári táikko. Ite unor bútore Allah subhanahu wa taala Kuran mazé ki hoór? وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم. Allah hoódde saiyó, tuáñra húciyar táikko. Beca beci ókkol endilla asé dé ki, nizor nofsi háwahicor mutabek amol goríyore, nofsi háwahicor dawot diyore, elóm sára nize yó borbad ói zaibogói, ar zone yó borbad gorí félaibo. E Atolla yó de ite ínor bútore ya. Ótolla hoódde, ikhwani, barakallahu fikum, e mujrim ítar hotágin fúniso. Ite bole Mog ókkolore bole saf borbad gorí félaibo de. Mog ókkolore bole eri no dibo de. Te Atolla mujrim añí toré hoóidde, tui uggúa aijja Mogor kutta maijjós né. Tui koum ar toba goródde, ó mujrim, ya fasik. E Atollar fathi ziín asé, Harakatul Yakinor fathi ziín asé, ítara koum ókkolore lekcar di diyore, moza moza hotá hoiyore, tuáñra Kuran ayat fori dahái duwa, honnúa, شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. Ín óilde ínor bútore ya. Koum ókkolore fakkara fakkara iyóre moza moza hotá hoiyóre acá di di báca dúa, endilla hodún hotá di di añárar koum ókkolore toba gorédde. Ite bole Mog ókkolore no cúçibo, uggúa dó Mog no cúçibo hoódde. Hé? Te iyóre, ya honnúa basi asé, honnúa toba óiye tuáñra soógoi. Ite koum honnínore borbad goijjé ítar zoriya, e Atollar mujrim ítar zoriya, koum honnín borbad óiye, honnín dorbodor óiye, Hondine rasta tuwai no far, hondine maa baf tuwai no far, hondine zomin tuwai no far, e mujrim italla buli óriya. Ite kilip hudun bori bori óre aró koumor ókkore toba goredde. Ótolla hoódde, ikhwani, barakallahu fikum, ite óilde unor bútore, وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم. Allah subhanahu wa taala hoór endilla hudun beca beci koum ókkol nelibo, nize gumra ar zinore gumra goribo. Elom sára, itar nofsi hawaicor dawot diyore, zenna niki atolla jununi asé, ite inor bútore. Itar munafikiyotor sobur ite dedde. Ite uggwá katil, ite uggwá kazzab, ite uggwá fajir, ite uggwá molunor sobur ite nize baze dedde, itar zubanottú. Ite hoódde ki, ite bole Mog uggwá, Mog, zin niki Mog ókkol asé, Buddhist ókkol asé, inore uggwá de basai no rakíbo hoódde ite. Uggwá no rakí, hótom goribo hoódde. Te hakikotor moidanor maze itar zoriya hondin hótom ór, añárar Rohingya musolman hótom ói zagói. Añárar Rohingyar masum masum fuain aijja doijja doijja háñsurer. Aijja añárar Rohingya maa boin ókkol rasta rastai Mog ókkole zena gorer. Aijja añárar Rohingya musolman ókkole ekkán táibolla tor no far, rasta rasta háñsurer, hodún Malaysiat, hodún Bangladecot, hodún Thailandot, hodún Indiat, hodún Bangladecor refugee camp or maze. Kotele amor hár zoriya, e mujrim itar zoriya ya. Ite aró hoódde ki, ite bole Mog ókkolore no cúribo de. Ite añárar koum hótom gori félaiye, ó añár Rohingya koum ókkol, e atolla mujrim ite añárar Rohingya koum hótom gori félaiye italla buli óre. Itar sobobor zoriya, itar bahana banaiyóre, Buddhist ókkole atollar poster banaiyóre, atollare bahana banaiyóre, atollar zoriya aijja añárar koumore Buddhist ókkole kotole am gorer, hondilla gori añárar Bormar maze hoóde bagi goille, añárar Bormar maze dehecgerd goille hoiyóre, aijja Buddhist ókkole aijja añárar tuáñrare kotole am gorer. Ótolla hoódde ite jihad goitte giyé de no. Wallah billah, zin niki mujahed hakkani asé, zara niki Allaré dhoraiyóre jihad goittó zaibo, Allar dinore uñca goittó zaibo, zara niki ikhlasor sáte jihad goittó za, inore dhora, kuffar ókkole, mushrikin ókkole dhora. Inore dhoraibo, hafibo kafer ókkol, zin niki hakkani mujahid ókkol asé, mukhlis mujahid ókkol asé, inore dekíle, in aiyér buli honodda kafer ókkole fa dibo, dagoi. E mujrim ide jihador nam loi raijja hore goille goi, zolor bútore goille goi. Mujahid hodin zolot gore niki? Mujahid hodin moidanor maze no táke. Mujahid hodin ine musolmanore basa. Mujahid hodin ine musolmanore basailo. Mujahid hodin ine musolmanore rasta dahai de. Mujahid hodin ine musolman ókkolore basaibar lagiyé de. Ite zolor bútore ki goredde? Aró bole Mog ókkolore hótom goribo. Ótolla hoódde, ikhwani, barakallahu fikum, ite uggwá dhor mujrim, zenna niki atolla ARSA neille itar party ókkol asé, itar molun ókkol, fajir ókkol, na Kuran buze, na hadis buze, itara bana gali guluj bade ar kuccu nai, bana galgan sine, futi fore din sine, montek bazi in gore, kotol gore din sine, in bade ar kuccu nai. Ano tore itar tarik so. Ín óilde limmotor cór ókkol, ín loi taawun no goijjó. Ín loi ze taawun goribo, koum ín borbad ói zaibo goi. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Saiyó, ín loi taawun goríyore nizor kulari, nizor theng mazé mariba. Aijja añárar koume e zalim, e mujrim, e fasik, e katil, ibár loire taawun goríyore, aijja añárar koumottú jurmana dagara forer, aijja añárar koum rasta rasta ói giyé goi, aijja añárar Rohingya koum borbad ói giyé goi. E mujrim ibár loi taawun goijjó de tolla, ó tolla hoódde añárar Rohingya koum ókkol, akolore kulo, akol ibá Kuranot de hádisor mazé diyore amol goró, e dhahañti inore akol ín gosá diyore borbad no óiyo, tuáñra din ar de ahérat borbad no goijjó. Añárar Nobi sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé hoódde ki, añár ummotor bútore endilla hodún fajir nelibo, fasik ókkol nelibo, molun ókkol nelibo, Kuran ar de hádis fori fori Islamore kotol goribo de. إن من ضئض هذا قوما يقرؤون القرآن لا يجاوز حناجرهم يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية يقتلون أهل الإسلام ويدعون أهل الأوثان. Dekó né, ite Islamoré kotol gorédde, ite hoódde ite bóle Buddhist ókkoloré kotol goríbo. Ite Buddhist uggúa kutta maijjé né aijjó? Uggúa musolman basa faijjé né? Ótolla hoódde ite uggúa munafek kazzab. Añárar nobi sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé hoór, "سيأتي على الناس سنوات خداعات", añár ummotor bútore uggúa endilla zamana aibó de, dúka zamana, ekzonore ekzon dúka diyóre toba gorí felaibó. Ki? "يصدق فيها الكاذب", ze niki misá hotá hoó, ítar jhonda laraibó, ítar fisá fisi douribó, ítar hók buli tháribo. "ويكذب فيها الصادق", ze niki hók hotá hoibó, ítare misá tháraibó. "ويؤتمن فيها الخائن ويخون الأمين". Zenná niki háin asé, ítare amin buli tháribo. Zenná niki amin asé, ítare háin buli tháribo. "وينطق فيها الرويبضة". Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde ki, er uggúa endilla uggúa ruwaibida nilibó. Ya Rosulullah, sahaba ókkol taajjub ói giyé, "Ya Rosulullah, ruwaibida hoóde kiyóre?" Nobi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rosulullah, ruwaibida hoóde kiyóre?" Nobi sallallahu alaihi wasallam juwab der, "الرجل التافه يتكلم في أمر العامة", uggúa bekar manúic, uggúa bod akol manúic, uggúa begarot manúic. Zere zere gal maribó, gal íyonor zoriya koum ókkol toba ói zaibói goi. Ei ite óilde ruwaibida bútore, honnúa zenná niki Atolla asé, ARSA Al Yakin asé, ar ítar fáthi yó ruwaibida ókkolor bútore. Ótolla hoódde, ikhwani, barakallahu fikum, tuáñra ínottú huciyar táko, ítare inkar goró, zeto din fán ítare inkar no goríba, zeto din fán ítare hekarot no goríba, zeto din fán ítar asoliyotor porda fac no goríba, añárar koumottú rasta rasta háñsura foribó, doijja doijja háñsura foribó. Allah subhanahu wa taala dhoóñr zalim ókkol musallat gorí dibo. Ótolla hoódde, ikhwani, barakallahu fikum, Allah subhanahu wa taala cúndoijja akol diyé tuáñrare buzíballa, añárar akol ibá zodi Kuran edde hádisor mazé zodi fit goríyore, mizanor mazé zodi diyóre zodi amol no goillé, hók edde batolore zodi forok no goillé, ikhwani, honó din kamiyab no faiba. "ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون". Ótolla hoódde, ikhwani, barakallahu fikum, añára tuáñra zeto din fán hók edde batolore forok gorí no soliyó, honó din fán kamiyab no óiba. "وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما". Ikhwani, añí tuáñralla hotá hoiddé, hoó lagage hotá hoiddé no. Folsafa gorí gorí hotá hoiddé no. Aijja añárar Rohingya koumor hálot saiyóre dil fári zargói. Añárar musolman, añárar maa boradar ókkolor, añárar boinain ókkolor hálot saiyóre, tuáñrare Kuran edde hádis fori foriyóre, tuáñrare fáth fáth dahá diyóre, honnúa batil, honnúa cor, honnúa munafik, tuáñrare honnúa bagom, tuáñrare rasta yián dahá didde, manon edde no manon tuáñrar ektiyar. Ótolla, aij añára tuáñrare dahá didde kiyólla, Allah subhanahu wa taalar samne zaile, Allah subhanahu wa taalar samne zaiyóre, yián gobá di fari fán, ya Allah, añárar koumore añára dahá diyí, añárar koume no mane, Allar muúntu zaiyóre basibálla. Hotá buijjó né añárar Rohingya koum ókkol? Hók hoóde yián hók, batel hoóde ibá batel, batel hoóde ibá zenné óibo. "إنني بريء مما تعبدون". Ibrahim Khalilullah nizor baforé hoódde, "إني بريء مما تعبدون". Nizor baforé hoódde, "Ó baf, tui zedukkún ham gorór, zedukkún ebadot gorór, inottú añí baraat, añí inoré inkar gorír." Tor fathir odde añár loiyóre ducmoni cúru. Kiyólla? Tuáñra Allar hókum mozin no solodde, ótolla. Ótolla hoódde, ikhwani, añára tuáñrattú aijja zodi tuáñra zodi dhahañti inoré inkar no goríba, inoré sáñt diba, halakot ói zaiba goi. Inoré ze sáñt de, ze hémayot gorér, inor udda tuáñra koum ókkolore dahái do, inoré inkar goró, inoré hékarot goró. Ze niki ARSA Yakinor fathi ókkol asé, tuáñra inoré hékarot goró, inkar goró, hókumotoré dahái do. هؤلاء حركة اليقين والARSA، هؤلاء ليس مجاهدين، هؤلاء مجرمين، هؤلاء مفسدين في الأرض، هؤلاء لا يعرف العقيدة ولا يعرف المنهج ولا يعرف التوحيد ولا يعرف الشرك ولا يعرف السنة ولا يعرف البدعة ولا يعرف يفرق بين الحق والباطل. هؤلاء كيف مجاهدين في الأرض؟ هؤلاء حثالة الناس، هؤلاء دخلوا في أركان باسم الجهاد، لأنهم هدفهم وتفكيرهم تدمير عقيدة الإسلام، تدمير ديار الإسلام، تخريب ديار الإسلام، وزرع الفتنة، زرع الفتنة بين الحاكم والشعب. هذا هو فكرهم وأهدافهم وخطورتهم. بارك الله فيكم. Ótolla hókumotoré dahái do. Ínoré inkar goró. Zará niki ARSAr fathi ókkol asé, hé? Kuran no buzíyoré jihad goittó giyé dé, Kuranor maniré tawil gorí jihad goittó giyé dé, Allar lofzoré tahrif goríyoré, Kuranor ayatoré tawil goríyoré, Kuranor maniré bigaríyoré, tuáñra jihad goittó giyé dé, Allah subhanahu wa taala koumoré honó din fas no goríbo, honó din najat no goríbo, walakin Allah subhanahu wa taala ye koum ínoré borbad gorí félaibo, ar ínor fise fise ínoré ze taid goré, ínoré yó borbad gorí félaibo. Yián Allar wada. Hotá buijjó né, ikhwani? Ótolla hoóidde, tuáñra ei ARSA mujrim fasik, ínor rasta rukó, ínoré dahái do. بارك الله فيكم. آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.